қай әдебиет сізге көбірек ықпал етті? Модернистік деген ондай дүниелер мода секілді, өтпелі дүние секілді қараймын. Енді мен өзі ол баста суретшімін ғой, өзі әдебиеттің теориясын көп біле бермеймін. Құрмалас сөйлеммен жарты бетке кететін үлкен сөйлемдермен жазсаң қазіргі жастар қабылдамайды. Кейде біз жазушылар осы үлкен романдарды босқа жазып жүрген жоқ па деген ой тумаймын? Сіз не дейсіз? Осы аптада.